Mata upu e lua se fulufā. O tala I mena tutupu le Nofoaiga Yoasa. E fitu tausanga o Yoasa ina o whai o ia matupu. O whai o ia matupu Yerusalema I tausanga e whase fulu. O le ngolo na tina foi o Sevi, o le Peresepa. O whai o foi e Yoasa le ami o tonu ilumo Yehova yaso umma o io yata le Faitaulanga. Wa au mai io yata o avae to alua maia. Na whana wa foi o nā tali I mo nā whawhine. Ua mawai ia mea, o nā loto leo Yoasa e toi teu le whale o Yehova. O na whaaputupoto ina le e I o le au Faitaulanga ma sa le vi. Ua whape atu ia te ilato. O atu ia o tau ia ayo yuta. Ma whaaputu tupe ma ia Israelu uma. E toi teu wai le whale o lo o tau watua I lea tausanga ma lea tausanga. Ia whaavave foi o tau le nei mea. A ua le whaavave ina lava e sa le vi. O na a amile le tupo I o yata o le uasili. Mana whape atu ia te ia. Se ale mea ua e le whai atu ai I sa le vi. E au mai Yuta ma Yerusalema le taulanga. E tusa ma le poloa I ngā mose le au na Yehova. Ma le whapatupatonga o Israelu. Mo le fale feta whai o le tūlafono. Awa, na sofa ia le fale o le atua e tamatane a atalia, le fafine a mioleanga. Ma lato wa watu fo ia pa ala mea whapa ia ina uma o le fale o Yehova. Wa whai atu fo I le tupo. O na lato whaia leo le ato la au matua I fafo I le whaitoto o le fale o Yehova. O na lato tala I atua I lea I uta ma Yerusalema e au mai a Yehova le taulanga. Na poloa I mai ai mose le au na le atua ia Israelu I le vau. O na fia leo li uma ma le nu uma. Wa lato au mai a lato taulanga ma lafo I le ato la au. Wo o ina atoa. O le aso na au mai ai le ato la au e sa le vi I e leo mea le tupu. O wala to wilo e te le tupe. O na o mai leo le tusi upo le tupu. Ma le au na le Faitaulanga sile sa saale ato la au. Ma toe ave le mea na tu wai. Sa whapeo na whaia I lato I le aso ma le aso. Ma lato whaputu ai tupe tele. O na avatu ai le tupu ma iu yata ye na ngā lulue. I le whainga o le ngā luenga o le whalu Yehova. Ma totongi ai e tala I maa ma tufunga. E toi te waile whalo Yehova. Ma e whai ngā ruenga fo I ua mea, ma apa me mea. E toi te waile whalo Yehova. Wa ngā rurue le au whai ngā ruenga. Wa umona whai I latou le ngā ruenga. Wa latou toi whai le whale o le atua peo na tunga tuai. Ma ua latou wha marosia. Wa uma latou ngā ruenga. Na lato au mai le o tupe na tutoi lumo le tupu ma I yata. Na lato whai ai le o ipu mo le whale o Yehova. O ipu e au na ai. Ma o si taulanga ai. Ma ipu e asu ai. O ipu au rafoi ma ipu ario. Na lato whai ai le o taulanga mo I le whale o Yehova. E le au noa I aso uma o I yata. Ua toe ina lava I yata. Ma ua tuutulu ilo na ola, o na oti lea o ia. E tasiri se lauma le tolunga fulo na tausanga ina ua oti o ia. O latu tanu mia o ia ile a aia tavita whaatasi matupu. A wana ia whaia le melele ia Israelu ia le atua, a atoa malo na fale. Ua mawai le oti o ia yata, o na o maile o li o yuta, ma lato wifo ile tupu. O na whaalongo ile o le tupu ia te ilatou. Watu wai I latou le whale o Yehova le atua o latou tama. Ma latou au nei tupu o a saura mai si tupua. O na o mai ei leo le toa sa ia Yuta ma Yerusalema. O na la latou wanga sala lea. Wa wina tu fo e io profeta ia te I latou e toe whafo isia mai I latou ia Yehova. A wa latou wa ia tu ia te I latou. A wa le whalongo mai lava I latou.
Ona o mai leo le ngango le atua ia sakawia le atali o yo iata le faitaulanga. Wa tufo yo ia ilunga o le nuu, ma fai atu ia te ilatou. O lo whapeo na whetalai mai o le atua. Se ale mea tau te soli ai polo inga Yehova, e le manui ai o tau. Watu uai o tau o Yehova, o le mele watu uai o tau ia. O na fo wale o ia i latou. Ma latou fetongi ia te iei maa i le loto a o le falu Yehova. Ina wafai atu ai le tupu. Wale manatua le tupu yo asa le alofo yo iata lo na tamba ia te ia. Awa ia fasio tia lo na atali. Wafai mai fo yo ia, ina aoti. E sila sila mai le atua manatawia. Ua uma le tausanga. Ona wae leo au asuria e tau maia. Na lato wo mai uta mai Yerusalema. Mawhau matiali o le nuu ai le nuu. Maua vatu ai le tupo tamaseko lato mea uma na vetea. Awana o mai au asuria e to titi tangata. Awatu ina atua Yehova au e matua tele lava yo lato lima. Awawa lato tu wa Yehova le atua o lato tama. O lato fao o le sala ia yoasa. Wa lato wo ese ia te ia. Awawa te leo na mai. Ina uatu ua o ye i lato. Ona fo wale o ye ana au auna o no le toto atali o yo yata le faitaulanga. Ma lato fasioti ia te ye lo na buenga. Ona oti ia ile o ia. O lato tanu mia foi o ye ile a ia ta vita. Awa lato le tanu ua o ia i tuunga mau o tupu. O ila ua neina fo ua o ia. O sapata. O le tamatane se mea o le Amoni. Ma yo sapa le tamatane so Mary. O le Moapi. O le talafoi o Natalii. Ma le tele o avenga na fae i a te ia. Ma le faavaina o le fale o le atua. Fauta. Ua tusi e le tala o i le tusi tupu. O na solo a iane leo a masialo Natalii. E fai matupu.